الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyam yakib pagadatan, mga datu nagu mga bai. Pangintanus iku Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tanu sulang-ulanguan o kabarakat nagulimu mapapadalam sa giyang kaiya bulan Ramadan. Sa manaya na mag-antinagiyang kutuwa kakuma agiyang kutuwa waktu fajar ginanda naman bui kakalusi sa agiyang kutuwa kapkan tano nagukap paginom tano salam na miskano langon mga bangsami agiyang kutuba mambagian tan wag yang kutuwa maanaw salama kalilintan kapipi aginawa yang kaya di tano di kapag live na mga dumaini di tano di pamagusay na di tano di pangatumas iku mga ginawa tano kalu-kalu na malaap kapasad tano agal baka mapiya sa giyang kaya bulan Ramadan. Sikuda tano pa nakapagpuun na salam tano wag yang kaya mga pagaritano bangsa tano si Ruhay Makali, si Sapia Ali Musa Ampaso, si Jabar Guru Agus si Muhammad Uthaymin. Salam rakasan guru kepakaya sa manayan na darkanu sampan na mau magiang ko to isa sahol sa Jeddah. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariya, pada ini promise wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga urip paniyan. Bulaboro na giyang kuto ang mga tao di mamuwasa sa giyang kaya bulan Ramadan na giyang kuto ang mi'alu sa hadithu nabitan wa Muhammad sudua pangani agyang kuto bara puasa na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Pangani si iku Allah doa na panabenaran tanu segedar katan wag yang kaya mga oras sa yang kaya bulan Ramadan na di tanu di mapakan degal lagi yang kuto panganitanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agiging kuto pangani na tatarimaan wanto na ay pangani na kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala na minipantag sa yang kaya bulan Ramadan na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naipunguyat tanwanan si ko mga ginawa tano. Igiraman ito kepikir tano paman na pagkalubay agyang kuto panaguntaman tano. Si iku di kang geleb di tano di kang gelebaka si iku mga gelebaka mga pipiya sa giyang kaya bulan Ramadan na pikiran tano so dua na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Bulaboron igira lagi daya ang mga oras. Bulaboron igira lagi daya ang mga oras thuluthul layl ikatlo bagis iku kagagawi so wallahu subhanahu wa ta'ala na turun sa giyang kaya langit. Anto na diteron wallahu subhanahu wa ta'ala ipananawagian si iku mga urip paniyan. At iyan naman yad'uni fa astajibu lah wa man yas'aluni fa a'tih wa may yaghfiruni wa may yaghfiruni padsagyan ko utamaan nagyang ko to hadith
diteron wallahu subhanahu wa ta'ala ipananawagian si iku mga wari panian at igan andes su mga tao panganirakan nakatarimaan na kanagyang kutua panganiran napagariya bando to pama miyakalala to ipunguyat ko ginawatan wagyan ko to hadith qudsi o di nagyang ko to miyalu sa gyang ko to hadith tatarimaan sa pangani nadigano gimbukabukal pakatamanan niro nagyang ko to kaganyo mangani si ko Allah subhanahu wa ta'ala ayami promise na sa Allah subhanahu wa ta'ala dinyan di pelulubaan nagyang ko to mga tawa panganiro nakatarima niya nagyang ko to pangani anda tigu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko to mga tao ada na panganiniyarakan fa'uti ay bagaya kanu na tigu Allah subhanahu wa ta'ala ano sa mga tao pangani sarila karila anak na tigu Allah subhanahu wa ta'ala mga pagariya upama ko batano din tumang kadiyagi ang kanana hadith inali yung Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagpakasuguro katanwanan sa di tano di kapakan degala sa giyang kutua pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala masay ni kailangan tano agyang kutua kapakan degala tano nagukawuro ka tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala naman giyang kaya pangani na simbay ni kebayabayan Allah subhanahu wa ta'ala sadin sa mga tao adiyon diyang galabak na mararani ro nagyong kuto at tabang wallahu subhanahu wa ta'ala sumu'min na asar dinyanan na kabalag ko ginawa niyan adin ni kapakanda kala sa giyang kuto panganin niyan si Allah subhanahu wa ta'ala na tawa miyaguntong kaayad na din yan di kapagapasan na sa Allah subhanahu wa ta'ala o kuramala amabaloy sutaw o di na mapedas sifat yan na lalayon di mamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala ginani kaya pakaapas o mga nabi so mga rasul na gusto mga tao miyamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala naman so mga ambiya ago so mga rasul na isiran di pamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala wanto na makakailangan niran sa giyang kutua masairan wanto na mini awid akaliran si iku pagtawiran ira manutu miyasugat sira na tiyuba na pengnisiran si iku Allah subhanahu wa ta'ala di siran mapad sa giyang kutua tiyuba amin isugat kiran irap mati antas sa Quran napkabati ata agyang kuto so mga rasul mga nabi na di sila di mamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala so Nuh alayhi salam namyamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala so Adam alayhi salam namyamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala kabati ata no sa Quran agyang kuto kaya pamangan niyan sarila si Allah subhanahu wa ta'ala miyangan niya tingnan ya Allah miyalalima miya mga ginawa mi paghfir lana narilay kaming ka nagyuto na mga nabi pinili o Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga urip paniyan o gaid na di sila di mamang ni si ko Allah subhanahu wa ta'ala rilaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto mga galabak miyang galabakira na di kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala katawan tanong sututulang ko Adam alayhi salam agyang ko tuwa ki akalakiran o iblis o syaitan imanto na so syaitan na malaapanaguntaman niyan sa agyang ko tuwa kapkad na agyang ko tuwa fitnah na panganintan o si ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa kaya baloy o syaitan pumatungan siran natarutupad na gyang ko tuwa kapatungaw no Allah subhanahu wa ta'ala aditanuiran kefitnah ditanuiran kebinasaan sa gyang ko tuwa amal tanwa mga pipya yang aya Ramadan na panganintan si iku Allah amakang galab katanu sa pimberang ang mga pipya mga pagariya
Psalamtan wag yang kaya mga bangsa tanu lagi di Salahuddin Sanayon, si Ranon Dilipatan, maapin yang ngaran lagi yang kaya Ranon Dilipatan, si Amina Maruhum, salam rakano si Nur Muhammad, si Ali Asgar Magundakan, yang kaya si Jabar Guru, si Hanifa Angkuni, si Jamal Dumadu, si Princess Haji Tahir, nagu si Nur Muhammad, si Jalil Kasan, si Nurmala Imam, yang kaya bangsa tanu didna yarurutusun bentay si kung mga live tanu lagi di Raisa Datu Amala Mama Kutaw, salam rakanusan sa CDU. Yung ito ba mga bangsa miya yang kaya panganis iku Allah subhanahu wa ta'ala na isay niya penabnaran tanu sa yang kaya bulan Ramadan. Ngayon kagi miya sifat o mga tao pinili o Allah subhanahu wa ta'ala so mga nabi, so mga rasul, langon o mga panabi-nabiyan na igiraman o tuwa miya sugat siran mga awid akal, mga muskila na sisiran di pamanganis iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusto tao lalayong di mamanganis iku Allah subhanahu wa ta'ala na kebubayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man na dapat kipupantag ang tanong si iku Allah na lagi-lagi ko tamay ito awata. Iraman ito ad na kabayaian na pungguro ko niya si iku luksya. Na pamako mabalitan walagi duto ang mga tao na sigura dua pekarani tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paganda kalantan wag yang kaya pangani sa yang kaya bulan Ramadan. Kaso pangani tanu natatarimaan. Pangani tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya limu mapapadalam sa yang kaya bulan Ramadan. Pangani tanu ron yang kuto taufik yan. Itaufik yan si arkatan wag yang kuto ang mga pipi agalabak. Nagupanganin tanu si ku Allah subhanahu wa ta'ala mi pagawatan wag yang kuto ang mga galabak, mga rarata, kadustaan, kebinasan yan nagyang kuto di tanu di kapamuasa. Mga tanu si ku Allah subhanahu wa ta'ala sa tabang at tabangan tanu niyan sa gyang kaya di tanu di kapamuasa. Ayad na kabubay ang tanu nagyang kuto di kang galabakas ku mga amal ang mga pipya. Pangunang tanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala yung kuto ini permisian. Sa yang kaya bulan Ramadan ulan-ulan aya at taubah. Ulan-ulan kapanganing sarila si ku Allah subhanahu wa ta'ala mapadetanong sa yang kuto prilaan yan. Yang kaya kapsagad rakatan wag yang kaya mga kagagawi na uman din na kagagawi may aluy sa hadith. Uman din na kagagawi, sumagad sa mga kagagawi sa yang kaya bulan Ramadan, nagibuan ang mga tao, maradi ka anu Allah, sa yang kuto apoy ko naraka jahannam. Naguro ka nga si ku Allah mapadakaon. Uro ka nga si ku Allah subhanahu wa ta'ala, mapadaka sa yang kuto ang mga tao, pakalibre niya sa yang kuto apoy ko naraka jahannam, maana, makaw masalungan amawri na di kasiksa. Makaw masalungan na mauri na diskanya na pakasul sa giyang kuto apoy ko naraka jahannam kaaya kasuldan niya na giyang kuto surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang ay pangani na madakal makakailangan tanu ang mga oripan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ad na mga pangani ami aloy di pakandakalan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangani. Yang kutu kay aloy niyan sa yang kutu pangani tiyan na Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa fahman wasi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa dhanban maghfura. Santan pagpusa yang kaya paman na bitiratan. Agian ko tuwa doa tigu Nabi tanwa Muhammad, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, pengenin akan raka agian ko tuwa ilmu adikang gunaan.
ilmu adi kang gunaan. Aya maanan na mapagana ka so ilmu arak sa gelbek. Di nga di manggelbek aging ko to amya pagana ka kapenggunaan ka kapenggunaan ng mga tao asala ka si ka sumasisip mga maranirak ang mga tao na gina ni di tano di panganin si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Awad na kasagabatan ko ilmu wa agamatan wa Islam na di tano di manggelbek ka. Di tano di kang gunaan. Kaya madakal ang mga tao apya katawan ni ran dinagyan ko to mapya ilmu na di ran mapanggilabog. Yuti paman na igira adi ganun di mamangan ni si ko Allah subhanahu wa ta'ala na apmenay ni ron nagyan ko to ilmu akapengguna na ka ilman nafi'a. Uy. Naman dia kaya masusuatan ni man to na di iplugar tawag yung kuto ilmu yan. Imbis sa kapenggunaan aging kuto miyaso yan na bada na miyak adin sa fitna amala. Miya fitna niyan aging kuto mga tao. Nagyuti penanggilaan tano. Kapag ilmu aging kuto lagi duto ayak kaya pagana dan kaon na kanaba sa ginawang ka. Kanaba nga yung pengedusi ko mga tao. Ka bangka kiran din na dipupakay ito agyan ko ito ilmu ka. Di nga kiran indulun sa mapya. Di nga pakaw kita nagyan ko ito ilmu ka sa bil hikmah. Ka ayak ka pakaw kita ang kaon na agyan ko ito okay adi terima nagyan ko ito mga tao. Na mga pagarya penganian kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala su ilmu na di kagunaan. Saya mala makapenggunaw na giyang kaya ginawang ka. Penganian kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua ati Nabi Tanwa Muhammad na wafahman wasi'a. Giyang ko to kakesabutan kasih ku ilmu na maulad. Agyan ko to kakesabutan kau. Kenapa kagi paman na miya pagilmu kagi ko to ilmu na paman na miya kay itu agi ko to kaya sabutan kau dengan dalam agi ko to ilmu. Kagi paman na san di makam bida-bida agi ko to tao sa agi ko to sabut sa agi ko to ilmu. Na kailangan na paman na di nga di man dalam. Kenapa kagi paman na miya si ko ustad miyanag ka ko tablig, miyanag ka ko salakaw si erka, nagyutod ni pitumang kadana ka. Kailangan na mapapakatan akaging ko to sabut ka sa giyang ko to ilmu. Angka di makapangataki. Oy. Nagwaya tenudan tano. Nagyang ka iya diga pagusaya ko agama, narita nuwaya di mapamang ni si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Akasabuto no mga tao kagi paman na suturuan na raku Allah subhanahu wa ta'ala kanabang kau turuan ay importante na kusay nga si mga tao na mausay nga kakiran na pamang niya nga si Allah subhanahu wa ta'ala amapi aging ko tuwa kasabutera nun matari mairan aging ko tuwa paman na aging ko tuwa ilmu si ku agamatan wa Islam wa fahman wasi'a wa rizqan tayyiba. Ikatulwa pengenin kasih ku Allah nagyan ko tuwa rizki ya soti. Gyang ko tuwa rizki ya halal. Halal lagi mga pagarya. Naman kenapa ayat penambenaran tano nama kala suriski ya ditanu din na penanggila. Makala agi ko tuwa rizki nga dingga din na penanggilaan agi ko tuwa kaya sukatang kaun. Agi nga iya rizki na kailangan na mabaluy halal kagi ito kakebaluin ka tawa titu alini mo Allah subhanahu wa ta'ala. Kami kagi ko tuwa sukatan ka na haram na tanugin ka agi ko tuwa kasukatang kaun na piye kalaian na kagi haram na
fitnaw to examine rakaw to Allah subhanahu wa ta'ala. Nabaya basihan tanong sa agyan kaya riski na mala. Agyan ko to riski. Basihan tanong nagyan ko to kababaliw niya na halal. Kaapiya may to halal na di pakam berakatan Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya mani kalaian a riski ya po sa agyan ko to haram. Nada berakanian na kaintiw agyan ko to riski. Yang nga iman tuwa masa nakataya sumiyag dagyan kaya bulan Ramadan. Na upama ko sutaw na di penanggila na kepakaya aya masukatian na haram po sa haram. Malum ya kaperengan mga pagari agi nga iya kambagay iman to sa perak. Ago iya nga iya bulan Ramadan. Ay dapat ka pagari a pumamakinag o aya ini pamuasang kana po sa suburno po sa haram. Malung ka man geda-geda. O iya nga iya di nga di ka pamuasan na adna terima anu Allah subhanahu wa ta'ala agi ang koto sukatan ka yang koto inga di pamuasan na po sa haram. So aya importante si katano na makapananggila tano. Aya benar-benaran tano na mukait sa halal lagi ang koto sukatan tano. Pangan yang asiku Allah agi ang koto rizkan tayyiba halal ariski. Na penganian kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala maawat ka sa aging kutua rizki haram akap kesukatan kaun ka tiubar ka sa dunia na tiubar ka pensalungan amor. Tigu Nabi tanwa Muhammad ikapata wa amalam mutakabbala. Penganian kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala bulaburo sa aging kaya bulan Ramadan asuding ka di manggelebek na terimaan Allah subhanahu wa ta'ala. Upun nagyan ko tuaga lebak na ditarimaan wallah na dukaw amya sukat ka dukaw agyan ko tua miyang gelebek ka kagi kenapa lang wan amal na tarimaan wallah subhanahu wa ta'ala madagala pumakabinasa si ko amal lagi dia nagyan ko tua pinggelebek ka sugalebek ka paki ilaylay pinggelebek ka sugalebek ka paki nagen pinggelebek ka sugalebek ka daw nagyan ko tua ikhlas pinggalabak ka, sugalabak na adna kasasangko tanon na paman na pagkabina sa sagyang ko to agalabak ka. Ay paano ba ka makapanako to? Wal'iyadu billah. Andad ni kapakapanako to utaw na miyabatal sulang-ulang wano galabak yan. Andad ni kapakapanako tong ka na miyabatal lang o nagyang ko to pinggalabak ka. Kaya ini panako tong ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Apsuasuatan tanong, apakay sa isaan tanong na ginan kadidili kadunia ng mga pagariya. Uro ka nga si ku Allah agi ang kaya mapenggelebek ka sagi ang kaya bulan Ramadan na amalam mutakabbala paman na terimaan Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanong po makalayat na ang kaya kapugusetan ron. Importante na pugusetan ron na may ito. Walisanan zakira na panganiyang kapansi ku Allah agi ang kutwa dila nudu na agi ang kutwa tadin-tadin si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mala agi ang kutuwa tadin-tadin makasih ku Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon, agi ang kutuwa tadin-tadin makakwala. Bulaboron sa agi ang kaya bulan Ramadan, agi na ni pruma sayantan. Bati akas sa Quran. Tadin-tadin maingga sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pakadagalang agi ang kutuwa adhkar ka. Anna, miya bati akan nakatero mga Allahu alamu hadith Nabi tanwa Muhammad, agi ang kutuwa umur utaw, ada niya nakang gunai. O di na, agi ang kutuwa umur manusia oras manusia ada niya na mitidin-tadum si iku wallah agi ang kutuwa oras na makaumasalungan na mori na yakunu hasra na mipsnitian ito paman na mipsnitian kada niya nakangguna agi ang kutuwa oras sa sumiyaga doon agi ang kaya Ramadan na pelubaan tanong sa ukiti so mga oras saya na di tanong di kanggunaan aya mo rin po sana agi ang kutuwa tigo Nabi tanwa Muhammad wa zamban magfura panganiya nga si iku wallah agi ko to wad amyang gelebek kado sa nairilar ka Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi kaya Ramadan na ulan-ulan na ya kapang ni sarila si Allah subhanahu wa ta'ala na mamang ni tanong sarila di gano pendukuta. Sagiang ko to ka pengning ka sa Allah subhanahu wa ta'ala apadengkan yan sagiang ko to mga tao pemaka perilaan niyan terimaan niya nagyang ko to tao batian mga bangsa mi si tanong butuman nagyang iya may to adi tanong di ka pamagusay sumpatan tano busi ko mga pedoras tano dana kana selam lagi nga iya tano masalam si ko mga bangsa tano lagi dinitan probinsyano si Sainudin
Randasan, gusto sa lakaw si Arkano lagi di Haji Salman, Sheikh Khan, si Hanifa Akuon, si Saim Andam, si Wafa, Salam Rakano Langon, panganintano si Allah subhanahu wa ta'ala mabaloy supwa sa tano, imanan wahtisaba para tiya si Allah subhanahu wa ta'ala agu-arap tano sa giyang kuto ang mga balas kaantano kanila Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang bulan Ramadan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.